Княжпогост районын ыпнитіс куим вӧрса пӧжар. Коз да жар поводдя вӧсна парма таво вермас ёна сотчыны. И тайӧ пӧсь кад кежлас ёна дасьтысьӧны кусӧдчысьяс. Сідз, республикаса ордйысьӧмӧн ассьыныс кужӧмсӧ петкӧдлӧны сідз шусяна газодымозащитникъяс. Буретш тайӧ специалистъясыс корсьӧны и мездӧны пӧжаръяс дырйи йӧзсӧ. Накӧд аддзысьліс Юлия Момотова. На старт! Сувтӧдны куим тшупӧда лестнича, тупкыны трубопровод, пысавны спасательнӧй петля да восьтыны кӧрт ӧдзӧс пилаӧн. Ставсӧ тайӧс колӧ вӧчны ӧдйӧн, ӧд быд здук зэв тӧдчана. У нас собрались здесь участники с различных видов пожарной охраны. Чукӧртчисны бикӧд тышкасян быдсяма организацияяс, командаяс воисны Ухта, Воркута, Юркар, Княжпогост да Кулӧмдін районъясысь. Конкурсын куим этап. Медводдзаӧн участникъяслы коліс петкӧдлыны асланыс тӧдӧмлунъяс вит юалӧм да ӧти заданиеӧн. Сетчис сӧмын 10 минут. А сэсся билы паныд водзсасьысьяслы ковмис венны мытшӧдъяс, мунны тоннельясті пос кузя да мездыны неминучаӧ веськалӧм мортӧс. Подготовка у нас проходит ежесуточно на сменах. Дасьтысям ми быд лун. Быдсӧн татчӧдз волім, медым гӧгӧрвоны, коді мый кутас вӧчны неминучаӧ веськалӧм мортӧс мездігӧн. Мӧд этапыс бикӧд тышкасьысьяслы медся сьӧкыд. Ковмас ветлӧдлыны лабиринтті видзӧдтӧг да мездыны мортӧс сӧмын пидзӧс вылын. У участников заклеивается маска. Участникъяслы тупкасны маскаяс, медым найӧ эз аддзыны, мунісны медым кок улын. Ковмас корсьны маячокъяс да петкӧдны неминучаӧ веськалысьӧс сӧстӧм сынӧдӧ. Сэсся куим этап серти судьяяс бӧръясны медся ён команда, а вермысьяс мунасны бӧрынджык дорйыны миян республикаас Рытыв-Войвыв кытшын. Юлия Момотова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.